Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Añár Ruáingga bafma ókkol, báiboin ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, cóñço báiboin ókkol, zedún Bormár bútore asó ar Bormár baáre asó, zedún Aikkafor rifuji kemfor mazé asó, Ziro Lainor mazé asó ar Bangladecór rifuji kemfor mazé asó, dhoóñr cóñço beggúnolla házar házar dua de salam goríyaré The Voice of Rohingya TV ttú aññí onorár bái Nurul Amin. Aijja zoruri beci important hodún hóbor loiyaré aijja ailam. လေးသက်အဲဘာသာ ရိုဟင်ဂျာ အီးယာကူမန်မားများ ကြားကဲများ မြန်မာနိုင်ငံအတွင်း အပြင်ဘက်မှာရှိသော စစ်တွေဒုက္ခသည်စခန်းမှာရှိသော ဇီးရိုးလိုင်းမှာရှိသော ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ဒုက္ခသည်စခန်းမှာရှိသော ရိုဟင်ဂျာ အကြီးအကဲများ အီးယာကူမန်မားများ အားလုံးကို အထူးလေးစားပြီး အကြီးအငယ်အားလုံးအတွက် ဒွါဆုတောင်းလျက် The Voice of Rohingya TV မှတဆင့် ကျွန်တော် နူလိုင်မင်းက ဒီနေ့ သတင်းအချို့နဲ့ ရောက်လာခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ Dear my brother and sister, elder and smaller, from Rohingya community who are living inside the Burma and outside the Burma. The Voice of Rohingya TV always respect all of you, and I am Nurul Amin also. I respect all of you from this TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ruáingga báiyain ókkol, zedún decór bútore de baáre asó, ínor muúntu aijja ekkán zobordos hóbor loi ailam. Ehón Bormár RFA ttú óite, Voice of America ttú óite, Kamaya Media ttú óite, Irrawaddy Media ttú óite, MCN Media ttú óite, beggúnottú guzori guzori hoódde. Aijja Bangladecór e saidottú zobordos tinnán zangattú Bormár ekule, Bormár fulicor gáñthir mazé maijjé de yían, lonca maijjé de yían hóbor hoór. Mogor Bormár eçattú hodún moijjé adde hodún zohóm yían noó hoó. Bormár eçattú hoódde ki buli hoilé, duwá fulic adde uggúa injiniyar zohóm yían hoór. Ar Bangladecór eçattú yá border saidottú tin zangattú lonca loi maijjé de étolla Bormár militari fosor mazé, Bormár fulicor gáñthir mazé. Ar Bormár Arkanor zibá Anadai said thana cók mu hoó, íbaye Bangladecór hókumotoré zanai diyé buli hoór, ankorib yíanor babote diskas goríbo buli hoór. Ar maijjé de ítara hone maijjé de yían Bormá hókumote nam di no fare. Yá ki ARSA ye maijjé, yá ki AA ye maijjé, yá Rakhine thémor dhoiye maijjé, yá Ruáingga thémor dhoiye maijjé. Yá tarár bútore tará íba nahi endilla íba uggúa banawati gorér yían honikka aijjó hoói no fare. Añára wotodin foijjonto añára thémor dhoiye maijjé de yían hoói no faijjúm, zetodin añára thémor dho sai uzi cók adde, añára thémor dho tar dhoóñr Prore sukuan cisu ezzone saf saf hoói no de, etodin foijjonto añára thémor dhoiye maijjé de yían añára hoói no faijjúm. Eçé Arkanor uttor dháke bout polisi ókkol soler, bout kaháni ókkol soler, beci húciyar gorí eré añáráttu hóbor hoibar okto aiccé ehón. Ar rifuji Bangladecót giyé de yían, ar ကုလသမဂ္ဂ အထွေထွေအတွင်းရေးမှူး အထူးကိုယ်စားလှယ် မြန်မာနိုင်ငံနဲ့ ကုလသမဂ္ဂ အထူးကိုယ်စားလှယ် Christian Brigner Aikkafor giyé de yían adde, Min Aung Hlaing Bangladecót bocór diyar mazé giyé de yían. Ar añára Ruáingga thémor dhottú ki goríbar okto aiccé de yían. Ar Bormá misá hotá beci hoódde yían. Ar Bormá militari adde fulic Mondu Busidong Rasidongor mazé foicá háiballa adde kúkin besiballa aiccé de yían. Iín beggún aijja onoráre saf saf hoó zaibo báiyain ókkol. Foóila cúrut uáñ hoó zadde, aijja border, Bormá adde Bangladecór border eçattú hone hoói no fare aijjó foijjonto Bormáye, mogor tinnán zangattú zobordos lonca loi Bormá fulicor gáñthire maijjé buli hoór. Iín Bormá fulicor gáñthi hoódde, e zedún Bangladec adde Bormár border ma Bormá fulicor gáñthi asé, beggún eçé militari ókkol. Yíano tuáñra zani raikkó. Ítara eçé tinnán ham goríbo, ekkán asé de añára Ruáingga koumottú foicá tulíbo, ar ekkán Cam pene, Kacam pene, na Cam pene, urtu, Mandalay dain, Sagaing dain, tar baade Naypyidaw, Rangoon-ottú ítara abaiya tablet ókkol, cooking tablet ókkol, ítara military adde fulic aniyaré e Arkanor zobinor uore besibo, ar añára koumottú foicá gunai loibo, ar asé de cárakka háiyaré táibo din raite, inor ham óilde yían. Étolla báiyain ókkol, Ónora húciyar ói zogói, añárattú ki gorá foribó de yián ehónor hálotor mazé zor dibo fán lager bái en ókkol, zuñit toiyar goró. Toi ehón hoó zadde ki buli hoilé, ကုလသမဂ္ဂ အတွင်းရေးမှူး အထူးကိုယ်စားလှယ် Mister Birgana ibá ziyóttor mazé Aikkabot aiccé, Aikkabot mazé Rakhine asura lueddo ókkol loi dol óiye, Rakhine party ókkol loi dol óiye, Rakhine lugri lungi ókkol loi dol óiye, ar Hindu dhokkase ókkol loi dol óiye, Mogor dhokkase ókkol loi dol óiye, añára Rohingya dhokkase ókkol loi dol óiye, beci sa ítara asé uldha sidha buzábar, mogor íba Mondu Busidong, Rasidong, Punace Cokto mazé zedún niki dhokkase ókkol asé, Mog, Samma, Muru mazé Rohingya ín loi dol óiballa buli aré Bormar hókumote íbare ejazot no de. Bormar military bútore ekkán, Bormar Rakhine Temodor bútore ekkán, ARSA-r bútore ekkán. Ar bútore ki asé, hone ki goríbo sar, miyan Allah bade honikka hoi no fare, bái en ókkol, zar zar Temodore tete ape goró, zar zar Temodolla tete kucíc goró. Mogottú duwá party asé. Uggúa ARSA-re thokken goré de, uggúa AA-re thokken goré de party, ar uggúa AA-re thokken no goré de party. AA-re thokken no goré de Mog ín honnín, ar AA-re thokken goré de Mog ín honnín, yián onora aijja buzái di ai. AA-re thokken goré de Mog ín óilde cótkora 99 zon Mog íne AA-re thokken goré, AA hoódde 2020 or mazé Arkan guñça aññí lafálaiyum de. Arkan guñça Moyún emre bade ítara guñça loibo, Moyún emre ítara loi Rohingyare dibo, ítara loibo. Etolla 2020 or mazé ARSA-re ítara no maribo, ítara mariyare direct lafalaibo de Borma military ítara hoiya. Yiánore ziín niki asuli Mog ókkol asé, zar beçi Mog, zar beça Mog, e Mog asuli ókkol, Bangladecóttu giyé Mog no, Moricura Mog no, ze Mog asuli ziín niki asé Arkanor mazé, íne Rakhine Temodore ape goré, Arkan alok dec óibo de yiánore ape goré. Ar Rakhine Temodore ape no goré de honnín buli hoilé, Bormar mazé military mazé cótkora 33% Mogor fuain asé buli hoór. Ar Mogor fuain military zedún niki asé, ínore Arkanor mazé Mondu Busidong, Rasidong, Cokto Pokto mazé no ane. Ínore Muem Pene, Kiyim Pene, ar de Cam Pene mazé nizaijje, Mogor Bormar asuli fulic ar de asuli military ziín niki asé, Bormar mazé hát, ínore ainné de Mondu Busidong, Rasidongor mazé. Mog no ane. Ar íne éçe zedún Mondu ar de Busidongor Mogor maiyafuain asé, ínore asé de 1 bosóijja biya, 20 bosóijja biya, 2 bosóijja biya, alatul biya hísabe biya gorí felaiyé. Ínottú ziín niki fuain asé, fuaine hoór, íne Borma hotá hoór, ín Moicura boni giyé goi. Ar ziín niki cótkora 33% Mogor fuain ókkol military goillé, ítara yó cíng Borma endilla biya ókkol goríyaré, ítara yó Moricura boni giyé goi. Ziín niki Mogor bútore Bormar loi miliyaré Moricura gorí, Moricura boni giyé goi. Mondu ar de Busidongor mazé bout Moricura boni giyé de asé Mog ókkol, ar asé de Mogor maiya, Bormar maiyafuain biya goríyaré Mogor military ókkol bout Moricura ói giyé de asé. Íne Rakhine Temodo AA-re support no goré. Ítara ek lombor Rakhine Temodor ducmon. Etolla yó Mogo Rakhine Temodo yó, Rakhine Lemore Party Temodo, ULA, íno musibotor mazé foijjé. Hodún Moge kucíc gorédde Rakhine nenge tetong goríbolla, ar hodún Bormar loi milai zodi Moicura ói giyé goi, ín Rakhine nenge tetong goríbolla support no gorér. Endilla añára Rohingyar bútore dui dhilla asé. Uggúa Rohingya Bormat goliyaré Rohingya Temodor loi miliyaré fight goríbo de Rohingya asé, ar uggúa Borma azad óileyo no zaibo, fight goitteyo no zaibo, Arkan azad óileyo no zaibo, Rohingya azad óileyo no zaibo, Rohingya Borma, Arkan, Mondu, Busidong, Rasidong, e Borma, e Arkanor uttor matá zodi Rohingya fai félaiyo no zaibo de, endilla hodún Rohingya asé bidecor mazé. Inor ham óilde magon, party bana bana magon, leader ói magon, magi baade Sudanor zon, Emirator zon, Saudi Arab tagon, tar baade Turki zon, onno onno decor zon, Amerika zon, Australia zon, Europor zon, Arkanor no zon. Tarar ham tara goron, tarar zindigi tara goron, tara fonnaiye foron, degree o lon, ar Arkan adde Rohingyare besi besi o hon, Arkanor ma no zon adde, Arkanor ma, añára koum ókkol azadi faileyó no zon, añárar beggún zodi cúndor gori tai faileyó no zon, right faileyó no zon, beggún sailé ítara no zon. Endilla hodún magura Rohingya asé, magura Rohingya honodin ARSA re fosón no goríbo, Ruáinga thémodore fosón no goríbo, Arkanot zaibo de yíanore fosón no goríbo, Ruáinga koum azad óibo de yían fosón no goríbo, Ruáinga koumor din, Islamor din, Arkanor zominore azad óiyore, azad óibo de yían fosón no goríbo, Arkanor zominore zaibo de yían fosón no goríbo. Endilla hodún Ruáingar bútore nokoli Ruáinga magura asé, endilla Saudi Arabot asé, Malaysiat asé, Pakistanot asé, endilla magura morcura Ruáinga zeddún niki asé, íin Arkan azad óileyo no zaibo. Íinor uggúa zeruwa Bangladecire diye, uggúa Soudanire diye, uggúa asé utare diye, uggúa beçi Bangladeci, uggúa ikká beggún benezar loi morcura boni giyé goi. Íin Arkan azad óileyo no zaibo. Íin Arkan Ruáinga azad óileyo no zaibo. Íin Arkan Ruáinga mailleyo no zaibo. Íin Arkan zodi Ruáinga oddok fai félaiyo no zaibo. Íin óilde ARSA ar de añárar thémodor foilla ducmon. Íinore demagottú bair gorí do. Zibáttu niki koumor azad táke, zibáttu niki Arkanor azador azad táke, zibáttu niki Ruáinga azad óibo de yíanor azad táke, zibáttu niki Mondu, Busidong, Rasidong, Kaladain foijjonto Aikka foijjonto loibálla acá asé. Íba ARSA loi milo, añárar thémodor loi milo, íbare añárattú lagedde. Mogor bútore zibá niki uggúa morcura asé, íba Mogottú no lager, añárar bútore zibá morcura asé, íba añárattú no lager. Morcura añára kessú no goríbo. Asóli Ruáinga zibá asé, íba nizor koumolla, nizor wotonolla, nizor dinolla, Arkanor mazé Islam folaibálla, zendilla Arkan age accíl, endilla óibálla, ítara juddo jihad goríbo, íin lagedde añárattú báiyain ókkol. Íin híli Bangladecor mazé giyé, íin hílire añárar maincé, zedún niki Bangladecor mazé, refugee kemfor mazé añárar maa boin asé, íin dol óiye. Ar zero lainor mazé añárar bái Dil Muhammad, mastor Dil Muhammad báiye dol óiye. Ítara ki hoiyé yían fúno báiyain ókkol. Ítara hoóde añára Arkanor zominot zaibálla aiccí de. Eçé tái eré oinno decót zaibálla no. ကျွန်တော်တို့ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်မှာရှိတဲ့ ကျွန်တော်တို့ လူကြီးလူငယ် ညီအစ်ကိုမောင်နှမများ ဒုက္ခသည်များက ရှင်းရှင်းလေးပြောနေတာ။ ကျွန်တော်တို့ ဒီမှာလာတာ အာရကန်မှာ သွားဖို့အတွက် လာတာ၊ ကိုယ့်အိမ်မှာ သွားဖို့အတွက် လာတာ။ သို့သော် ကျွန်တော်တို့၏ အခွင့်အရေး၊ ကျွန်တော်တို့၏ လွတ်လပ်မှု၊ ကျွန်တော်တို့၏ တရားမျှတမှုနဲ့ justice ပေါ်မှာ ကျွန်တော်တို့ သွားဖို့လာတာ။ ဒီဘက်နိုင်ငံမှာ ကျွန်တော်တို့ သွားဖို့အတွက် လာတာ မဟုတ်ဘူး။ ဒါတွေ ပြောနေတာ ကျွန်တော်တို့ ရိုဟင်ဂျာ ဒုက္ခသည်များ ညီအစ်ကိုမောင်နှမများ။ Aró ki hoór, United Nation Peacekeeping Force age za foribó, añárar right diya foribó, añárar azadana zindigi gorí fara foribó, añárar gór duar zaga zobin zin niki Bormaye kabza gorí laibolla inor gunari diya foribó. Toi zaiyum en hoódde. Ítara hono Saudi Arab zaiyum, Australia zaiyum, England zaiyum, Europe zaiyum, America zaiyum, eçe zaiyum en no hoór. Kiyá raikkó báiyain ókkol? Zetará niki Arkanore táisarai, Arkanot zaibo de yíanoré fosón no gorí, Arkanor azadire fosón no gorí, nizor koumor azadire fosón no gorí, nizor koumor dinor azadire fosón no gorí, nizor maa bonor izzotor azadire fosón no gorí, zibá niki Amerika zaibálla, Australia zaibálla, Europe zaibálla, Japan zaibálla, Malaysia ttu UNHCR card loi Amerika zaibálla, Saudi Arab zaibálla, zibá niki nizor Arkan no zai oinno mikká zaibálla kucíc gorór, acá gorór, mon gorór, dil gorór, tuáñra fáñsiba, zeçé zaiba zaiba. Mukore fírai fíriyaré Arkanot zaibálla kucíc goró, nizottú uggúa uggúa añárar Ruáingga thémor dóre dibálla kucíc goró báiyain ókkol. E hotá gán hoibálla mui barbar aiyóm de. Añárattú, añáralla honikka ham no goríbo. Hono duniyar hono ekkán dece no goríbo, hono musolmane no goríbo, gair musolmane no goríbo. Añárar ham añárattú gorá foribó de, añárar fight añárattú gorá foribó de, añárar freedom añárattú lowa foribó de, añárar right, añárar justice añárattú lowa foribó de. Etolla zin niki añárar bútore lok asé, in no zaile no zok, in baire zok goi, ziba asóli Ruáingga asó, iba añárar thémor dóre dol ó. Añárar ducmon ziba, Rekáin thémor dór ducmon iba. Ruáingga thémor dór ducmon diba, Rekáin thémor dór ducmon iba. Mogor añára Rekáinore añára mani loiyí Arkani uggúa koum buli. Rekáin añára zendilla uggúa Ruáingga uggúa koum, Arkani koum buli aré mani no lo. Etodin foijjonto Borma military zendilla añára toleng goijjum, Mogore añára toleng goijjum. Zedin niki Moge añára mani loibo hín Ruáingga koum, saf sutura gorí mani loibo, duniyare elan gorí dibo, "These are our brother Rohingya community from Arakan, they are Arakanese." En hoiyére mani loibo, edin añárar manúic Rekáin thémor dóre zaiyóre maribo, Borma military re, añárar thémor dóttu yó maribo. Mogor añára Mogore mani loiyí, Mog ól din Arakanese, Mogottú añára mani lowa foribó Arakanese. Añára ze ducmonore mari hótom goríballa Arkanor zobinottú, Moge e ducmonore mari de hótom goríba Arkanor zobinottú. Mogor añárar bútore wada forok. Wada zodi ekkuti loi zaile dinúa miliyaré maijjum de ottó aibo. Alganor zobinor uore Islamor awaz, azan, amottú óibo, incállah. Añára zaiyum, nizor wotonore añára, incállah, Mongdu, Busidong, Rasidong, Cokto, Aikka foijjonto, e Kalaḍaingore kul, incállah, añára roibo, incállah, añára bout uribo, incállah. Añárar uore yián, añára ettefakor uore yián, añára kucicor uore yián. Añára zodi Allaré mani táiyore, Allaré manile, Allaré dóriyore, Allar hókum mozin, Allar kitab mozin, añára huzuror turu torika mozin, añára Allaré dhoraiyore, Allar rasta mozin zodi añára juddo jihad gorí do, añára duniyaittú nai zaiyum, ahérattú nai zaiyum. Añára zodi oinno maincór théngor tole táiballa, magi magi zindigi goríballa, morissura boniballa kucíc gorí do, añára honódin kamiyab ói no faijjum. Lastor mazé hána foribó de endilla zendilla ehón Saudi Arab mazé añára hánir. Hániba né nai, tuáñra moriba, moille faida asé, duniyaittú faida asé, ahérattú faida asé. Hánon, magon, inor mazé kessú nai báiyain ókkol. Inor mazé maincé honó fosón no goríbo, maincór nozoror mazé táiser na koum boni zaibói. Ín mage to koum falla, ín de kessú no goré, duniyai mai mekala are hoibó. Etolla wokto aigiyói goi báiyain ókkol, Moge zendilla marer, Rakhine thémodde zendilla marer, añárar thémodde tui endilla maribar wokto aigiyói goi. Ó Rohingya young generation ókkol, añárar young fuain ókkol, añárar military ókkol, añárar thémodde ókkol hoçé giyói goi. Ziba zeddúrot asé, íba aiyóre añárar thémodde loi mili zogói, añárattú maribar wokto aiccé. Añára zetodin no mari, etodin añárar górore azad gorí no faijjum, añárar maa bonore azad gorí no faijjum, añárar wotonore azad gorí no faijjum, añárar dinore azad gorí no faijjum. Ekkán rasta yián asé de. Duniyai añárar bát dibo de, zahát dibo de. E bát, e zahát loiyóre dúr lamba rasta añára zai no faijjum báiyain ókkol. Añárar rasta muúntu bec gún beci lamba. Añárar rasta muúntu beci lamba. Zeddúr lamba, eddúr kothin, eddúr keñça, eddúr fattór. Mogor añárattú kros gorí za foribó. Yá mori, yá zinda táki. Kros gorí baade na ahéri añára notija foóñsum de. Yá yó Bormar military re maredde, 250 thémodde asé Bormar military maredde. Uggúa uggúa Rakhine-ottú 500 asé, Kaccang-ottú 500 asé, Pollong-ottú duwá asé, Cang-ottú sówa asé. Añára Rohingyattu uggúa thémodde asé de, íbareyó tuáñra seder báre hoódde, ó háiwan ókkol. Añárar thémodde añáralla buli zan, añárar foranor thukura. Íbaye cóhid óiye de añáralla buli aré. Añárar thémodde foto foto óibo. Turkit asé de uggúa thémodde bano, Saudi Arab uggúa thémodde bano, Pakistan uggúa thémodde bano, Indonesia, Malaysia, Bangladecor thémodde bano. Beggún thémodde uggúa óiyaré, ettefak ettehador sáte, e Arkanor, e murar mazé goliyaré, e Bormar military hótom zetodin gorí no fari, etodin añára azad no faiyum. Zedin azad faiyum, edin añára cánti gorí duniyar mazé zindigi gorí faijjum de. Azad zodi añára no faile, añárar maa boinor azad, añárar dinor azad, añárar wotonor azad, añárar góror azad, zetodin añára loi no fari, etodin foijjonto añárattu sinta táka foribo. Ar bidecor mazé táiballa kucíc goille maincór théngor tole aró sinta beci diyan tuáñra mani logói, ehón ze sinta fair ar zagar mazé. Etolla Rohingya báiyain ókkol, tuáñra ready ói zogói, añárar thémodde ore afe goríballa, añárar thémodde uggúa uggúa fua diballa kucíc goró. Tuáñrare uwá no hoir, bar bar hoir. Miyola beci dehá zar, zot dibo, zar zar dui tete toiyar goró. Thémodde hoçé asé fusár no goijjó. Nize baze talac goríyaré thémodde golo. E thémodde íba bade honikka ham gorí no faribo. Mogolla zendilla Mogor thémodde marer, añáralla añárar thémodde maribo diyan. Mani logói ar honikka no maribo. Thémodde mazé uggúa zogói, goli zogói, thémodde ore strong goró, Bormar military hótom goríballa kucíc goró. Bas, aijja hotá yián hoiyaré bondó gorí félaiyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.